My people, una good evening o. I don come back again o. Na Korah matter o, I will just tell everybody this so. Wey my Buga family, Na Buga Queen dey here o. Buga Queen is here. My name now is Buga Queen, not Buga Baby anymore. Because people are taking me as if I'm a baby. And I don play reach. I no wan play again. My name is Buga Queen. Buga, wetin I talk? Buga Queen. No be Buga Baby again. If you write Buga Baby, the day when I do giveaway, I no give you anything. Wetin I talk now? Buga Queen. That be my name from now on. Okay, guys. Good evening, everyone. I come in peace. I no wan laugh again. I no be baby. Me wey I dey for 40 years, I be baby. I be queen. I'm Buga Queen. Okay, guys. See, long time ago when Justin dey carry those children, dey do like this. Mama, mama. I come out, I talk when they never carry the other of my page. When the other of my page never go down, when I get my big page, I talk, I say, this guy wan carry Korah children o. This guy wan do everything to succeed o. All of them rush me. They rush me. They say, "I'm married. Those what you dey talk. Enter house. You don start again. You no like Korah." I come say, "Ijeme. Now they see road." Eh? That man, Korah do baby for that man because that man na be Korah hand, na be Korah leg. Eh? Na that man na dey do everything. Korah no sabi take care of pikin. She no know how to dey do am. Na dey hear so, she no know. Na that man, enye ye gbe ya call. But tomorrow, later, everything come dabaru. Na the problem na dey ground so. Una dey hear so. This man, last, last, he go collect the children now. Simon go mark am down. Because Korah cannot do it. Korah can, you no fit take care of children. No be Korah thing. Korah need house girl. Korah na singer, na dancer. She no fit. Why bury? Like me now, wetin me I like for my life, to dey do expression hair wey I put for my head, so to dey take care of children, to dey clean house, to dey do mama, mama. Na me you all know. You know, they understand this matter so. So there will be no need for us to be insulting Korah. No need, no need. Korah no sabi do all this mama thing. Omeva where she give birth because of Justin is with him, with her, to help her take care of the children. Yeah, what she go dey do the dancing, dey sing. Yeah. Now, now problem dey. Korah no plan her life like this. The thing dey pain her. She no plan her life like this. But what to do now? Good evening, my sister. What to do now? What to do now? Na so una go hear, una hear say, one of our sister don die. E kpai. They say me I no dey talk like that. One of our sister kpai. People don dey see wetin me dey see. Everybody is just insulting her. No. Agbo ya go aleba? For this one, for food. No be all women sabi cook. Yeah, she's not there for the line of taking care of babies. People dey born, many stars dem dey born. Dem dey get house, dem dey get nanny. Then they get who go dey clean house, take care of the children. Yeah, big, big stars, all these singers, yeah. Na so Korah suppose be. It's not compulsory that you bring a child to this life that you must know how to take care of the child. Aga we na ni ogi ri ogi care. Kpa, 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 kpa. To take care of a child, no be small thing o. It's a very big task. So, no be by force say make woman sabi take care of pikin. Go away, go away. So, she need help. Korah, as we dey talk now, Korah, it was, na because na abroad. Korah need like two people for house wey dem go dey clean her house, dey take care of those children very well. Nobody go come and say, "I want to carry my children." No. Now the man just dey do anyhow because say Korah no be her lifestyle. If na person like me, Justin go fit try nonsense. You no fit, because I know I can take care of the children very well. Emi eke no hala me. You dey understand? Na me go dey even dey see error for his side. You no go see nothing for my side because me, I know I can take care of children, but not everybody. And people wey dem no sabi take care of children, I no fit laugh them. I no fit laugh them. No. Me no sabi sing. Korah sabi sing. Me no sabi do. I say, but I go dance for Korah music o. I wan dance that dance. I wan dance am. I know say una go laugh me, but me, I wan dance am. I no sabi dance that dance wey dey do wene, wene, wene. You see life, but when it come to children, I go fit take care of children. Oye pege. When it come to making of expression hair using attachment, oye pe, oye, oye, oye wana. When it come to cooking in the kitchen, say, cleaning the house, oh, you see, una dey understand. You don't have to be insulting somebody that you don't know how to do this one. You, wetin that person sabi do, you also, you know if you do wetin that person sabi do. Make we just learn this thing. This matter, they just dey draw am. Na so some mama go come out. Korah, see wetin you do. If me, I do something, I talk, na comedy I dey do. I know wetin dey. I just want make people laugh. When I talk say Korah no sabi spaghetti, I want just, na joke I dey. I no be like that. People, women dey come out now, dey insult Korah. You see the way you carry your child. See the way you were feeding her. She no sabi do am, madam. Uwe, uwe, nyo, abiti ye kan back your way, huh? Egwa we. What she know is to sing. Can you sing? Korah don't know how to take good of June. Korah don't know how to take good care of her ten. We go ask him. Can you twerk? Hey, can you do it? Everybody know wetin sabi do for life. But the girl, I don't understand this. See Vera. See Vera o, Oyikeke, the Ekenwa, oya moye hen. See Vera wey open kro kro eye. Throw away five children for Nigeria, e reach abroad, e say e no get pikin. See our social media, eh? Na so we see am o. Na so we see am, my people. Anybody can just come out and start talking blah blah blah. EJ man. Ah, people just dey follow and dey say, "Yes, yes." Vera, e pay me say my page go down. This one na small page. E pay me. Say people no dey hear me again. E pay me reach bone, but it's okay. People still dey hear small small. Na small small e go grow. People, because I don't know how Vera for people. Vera, Vera, you wey you leave five children for there for lovely boys and one girl. Una wa senior, you leave them for Nigeria, you come. They ask you say you get pikin for Nigeria, you say no. You still leave again another one for Libya. Till today, that pikin no enter abroad. Vera, na you still dey talk. Na you still dey insult Korah. Eh, oh, Korah, okay. Take a tissue when you can wa meve. Umyojane. You don see something. Eh, Korah, you don see something for life. Though, sorry, oh. Hey! Can you imagine that Vera TV leave pikin for Libya? She cross alone. Till today, we no know how that pikin dey for Libya now. No be lie I dey tell una. This thing na truth. Small pikin, Vera leave am for Libya. Vera own, she sabi lay egg, but she no dey care. She no get agengien of, she no get pikin feeling. She no get time. She don lay am pure. Don come out pure. Wa heaven wa ya koke gbu wa e. You see Korah, she know how to lay egg. She love them, but is it caring? She no know how to do am. She love them. Korah love those kids, but she no know how to do am. I wish I dey there. How? I go help her. I go help her do wetin she suppose, wetin she no know. Korah need somebody wey go help her. Korah love her children so much, but she don't know how to care. Una dey understand am? Vera born. She no get feeling for her children, Vera. We are not talking about caring now. Vera get any feeling, Oromo. That one bad. That is the worst mother wey you go see for this life. That one not good. Vera, that one not good. Okay, them man. Eh? This one wey Vera dey with for Germany, so this one now because of the money wey dem dey pay. Na be the love wey Vera get for them. Because if anything happen to those children, that money no go enter Vera account again. Vera no get feeling for children, but Korah have feelings for children, but she don't know how to do it. Now they understand the matter. Na e dey ground so. Now there's a big problem as we are talking now. That man, no be say that man sabi too much o, eh? But he sabi, na tell matter. He sabi do the game well well, eh? This man go carry those children. He go win our sister. Play, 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 play. Go win our sister. No be lie I dey tell una. And for those of una wey una dey hate Korah, una no dey hate her again. Na so she take come life. Na so she take, Erioya Hire, she say she go be singer. People will know her all over the world. She go dey dance. Na so she take come. No need for you to hate her. No need, no need. E no concern you. You wey be woman wey dey hate Korah, na you go leave your husband for house, go church, go dey do the vaga for church. Pastor, oye gbere wa ben, wa ben, wa de lele. Pa, pa, pa. Ki ye ka wa ye ke as ye ne. No, I talk your own, no. All these women, all of una, wey una dey accuse Korah. Shebi una know, so na una, oh, madam, oh, madam working. Shebi una know. Una know, abi una, some of una, the one una dey maltreat una husband for house. Na you talk that one, oh. But you, na you go come out, come dey talk to Korah. Eh? You wey be say your gate man dey do the vaga. No, you talk that one, oh. Innocent woman. Clap for yourself. Na that one I bad pass. You see Korah wey you dey nyaga, owa nya, ogbe mo gbe, ogbe. She's a dancer. She good. No be you wey be say you dey husband house. A gate man you lo yeke we. A pastor, ogili yeke vai. Eh? A small boy, umuari hotel. You no dey talk your own. Your husband mama, you dey curse am. Like say tomorrow no dey, you no get respect for them. Your husband family. You no dey talk your own, no. Eh? You don solve your problem. Why Korah? Eh? Why can't you people be truthful? Me, when I dey talk say Mary Edos, you go dey here to do tomorrow. I know wetin I dey do. Na comedy I dey do for social media. People know me, but na me dey talk the truth. How Okwoba, Oduma Oyo come out, dey talk to Korah. See, e dey Oyo serious o. No be me wey I go dey laugh. She go Oyo serious, dey talk the matter. When you go talk finish, ega night virgin, e pass ori eboloa. Korah no better pass you. Korah no better pass you. Your stepchild, your step pikin. Na so you dey beat am for house. You know when your husband marry another wife, the woman don go now, you come dey take care of the other woman pikin. The way you go dey beat that pikin, you no dey talk your own o. E good. You no dey talk your own. Na Korah. Korah, you did this, you did the other one. You wey you wicked, madam. You wey be say you no be the one wey dey America, Canada, dem dey talk. Una wey una dey put una husband for outside. Man wey you born for. E eye no dey see your money. Na so you be. Maybe na the man even carry come from Africa. Ẹ máa down. Ẹ máa. Hey! The man go carry am come from Africa. Na so the woman come dey do nurse. Go dey see money woto woto. The man no go see money for eye. You know they talk that one. Na Cora wey just be innocent. Just say, "Eh, gwa gba we mama wa we." She love the children. Na she come be your problem now. You wey be, eh? Oh, madam. We, you wey dey, hoge, ayari, howe, ayari, muyeke. Howe, hiya. All these women. Hey, hey. If una see all these women, I no dey fear them. Me dey fear women. Ma, especially the ones wey dey speak baby English. Who ne? That man don die. Or she dey speak English, come dey put glass dey join am. Dey do the glass like this every time. That man don, e own don finish. Innocent women, dem plenty. Make una go solve una problem. Make una leave Cora alone. No, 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 wa ge kwe amu wa. Mo na dey shame women. Una own dey una body. Amalagwa ewe no je. The other one say, e no dey bring the children come out. Nobody go fit force am make bring the children come out. Like me dey bring my children come out sometime. Because, oh, why ma, sister, talk truth too. Talk truth. How person go take know wetin you dey do with your family if you no bring am, if you no bring them come out? You no bring your own come out, never. You dey go dey look Cora. You see your life now? Eh? You dey do like Azen. Eh, no? You say you no fit get man take carry your children come out. Like say na your life you dey live, you no dey live for people. But before Cora go, you say, "Hello, live video," na you go first go dey look am. Dey see the way they do with the pikin. They look everything. When our make Azen wa diagbon, why you carry winch heart come life? Eh? E concern you? See now, if the man come carry children now, eh? E no mean dem go do am. E get one time wey Cora go to dey visit dem. Cora, my dear, na so e reach. You understand me? Dem say if something too much, eh, there must be a solution. And now, I know that you love the children so much, but the man is overpowering you. When the man go say, when they go give the man Torah, give the children to the man, they must tell you, see when you come and be visiting them. Yes, you cannot kill yourself, my dear. You don't know how to do it. You don't know how to do it. You don't have to be crying on social media. You don't have to be talking too much. Just concentrate on your music and your dance. One day, God will give you a man that will be with you, that will understand you. Do you hear me? If you continue like this, you no fit concentrate for your music career again, no? You no fit dey dance again. You dey hear so? The children, they are not going to kpai them. The children, they are alive. Now, now, at the age of 18 years, they start to dey come dey see you. If the man see poison their mind towards you, my sister, ah, you get womb. The man wey you go carry later, he go give you belle, you go born, how many pikin wey you wan born, and that man no go ever leave you. You dey hear so? No come dey, social media cannot do anything for you. They are very bad people. You don't know that they are the one that make you and Justin separate. You don't know? It's high time you start to do your things inside house. Don't let them know. Just be dancing and singing. Okay? Pray to God to find a very good man that will come and clean all your tears. I know what you are going through, babe. I know, I know, I know. It's very hard for you now. Okay? Please, don't do anything bad to yourself. Okay? Calm down. Pray to God. Say, may God take control. You dey hear so? The way you be, come dey cry, come dey haggard. No, now. Na big Cora you be now, so you know. Enemy go dey happy, dem say, "See am." Dem no finish am so. You never finish. You no go ever finish because God give you the talent from birth. Okay? Anything wey Justin wan do, let am do am. So far, e no dey carry the children go kpai them. The law will always say, Korah, this is when you go and be seeing the children. Yes! You hear so? I hope this video reach where you dey. May you take small, small sense inside. You hear? No go die because of all this kind thing. Children, they no say they wan kpai them. Eh? No, no be children they carry from their mama, they vanish them. The mama no go ever see children again, did they? Talk like say the man say he want dey custody, he want to dey take care of them. If na the money wey you want to dey pay am, Korah, when you go just roll your nyash, and one day you go see the money wey the man want. If you build up your life again, the money you are getting now, you'll be getting triple. If you come out of this shit, I call this shit. Yes, this is bullshit. Oh God, I just dey laugh. If you build your life and you stand again, that money wey that man dey find go be change for you. Na so you go dey throw away and dey give am like this. Get out. It's a fact. You hear so? But if you continue to dey do like this, make social media people wey dem no reach your level, wey dem no reach anything, you hear people wey dem come dey talk to you anyhow, na so the thing go dey weigh you down o. You see the way I stand like this so. See am? No be say I no get stress o. I get. But the fineness don cover everything. That is how you have to look like. Not like you just leave your head like that. No. No now. Get up, get up. You have a long way to go again. Do you hear me? So you have a very long way. You never even hit, you never hammer. Do you hear? I love you so much, okay? I don go. I try. I try well well. Yeah, we wait for the outside, man. Una bye bye o.